Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo de Jouer avec moi, jeu pour enfants. Alors voilà, donc aujourd'hui on va s'intéresser donc à ce super jeu Playmobil aujourd'hui. Donc je vous ai déjà montré, je vous l'ai déjà présenté dans une autre vidéo. Aujourd'hui on fait la démo, on va construire tout ça. Donc on commence bien sûr avec la base. Comme ceci, donc c'est un sol on va dire plutôt jaune. Voilà. Ok. Donc là on peut mettre encore quelques plantes. Puis un petit feu. Pour le tipi pour qu'il fasse chaud. Ok. Voilà. Donc là on met le personnage. Voilà, donc là on peut décorer aussi d'autres éléments, donc notamment on a le canoë aussi. Voilà, donc là il y a des pagaies aussi qu'on peut mettre dans les mains. Donc là, on a une arme. Donc voilà, il y a plein d'éléments de décoration aussi. Donc voilà, on essaie d'équiper nos Playmobil comme ça. Hein. Voilà. Voilà donc ce que ça donne, terminé. Donc il y a plein de couleurs, c'est un jeu super joli, super sympa, super original. Voilà. Donc j'espère que ça vous a plu, n'hésitez pas à aimer la vidéo si c'est le cas, laissez des commentaires, regardez nos autres vidéos, abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas encore fait. Et puis on se dit donc à une prochaine, salut!